Moi, ce que j'aime bien, c'est de toucher à différents postes de travail. Il y a toujours de quoi explorer, imaginer. Pour les gens manuels, c'est le meilleur métier que tu peux avoir. Et il y en a beaucoup de femmes qui arrêtent à ça parce que c'est un environnement d'hommes. Il y a de l'ouverture des hommes, les mentalités changent. Il faut tenter la chance de le faire. Il faut se lancer.